pelaminan. Jadi pengen tuan raja ke pelaminan. Iya. Bilangin sama tuan raja bangkunya udah dihancurin. Bilangin. Gimana ya? Bilangin udah. Oh banyak. Tuan raja bangkunya dia. Ya udah coba. Tuan raja bangkunya dibangun. Bilang. Raja, bangkunya dihancurin nih. Kita pulang yuk. Bohong, bohong. No. Lanjut. Lanjut. Mani. Yes. Lanjut. Kalau lanjutin, lanjutin. Bukan aja lo di tempat gue. Bang, kalau masuk beri salam dong. Bang, maaf kata bang. Bukannya saya nggak mau beri salam bang. Saya perlu cari apa di jalan saja yang mercon. Ah, baik bang. Kalau emang berkenan saya, ame orang kagak berkenan ya abang. Baik bang, saya ucapin assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah, itu tadi orang terkami burung dari di atas papan. Dia nongkrong makan tape. Siapa ini saudara di depan? Mana lagi orang nyampe? Ah, tukang jamu ini kencang. On kencang di pinggir batu. Oh, jadi ada rombongan di sana datang. Kalau bang tuh begitu kan. Enak aja lo kira kau batu lo buka pintu aja. Bang, kalau rombongan kalian sikat kawat sikat besi. Ini rombongan dari mana mau mana masuk ke peta. Oh, jadi kudu permisi. Mau jadi pakai permisi saya bang. Jelas bang. Bang narik anda ke pasar Jumat, bawa muatan ke Keramat Jati. Saya datang ke rombongan dengan segala hormat, mohon diterima ya datang mati. Betul. Kalau niat lo baik, tentu ikut terima. Bang makan ketupat di tengah hari jangan masuk tahunya. Karena salah di rombongan datang kemari cuma begitu apa maksud dan tujuannya. Oh jadi abang pengen tahu maksud dan tujuannya. Jelas bang. Bang, ambil korek nyalain pelita, pelita terang di malam hari. Kalau usaha lantaran mau bayar rakyat dan cerita, kagak nantinya berkiprah besar rombongan datang kemari. Lantaran siapa? Pobela yang cakep. Pobela. Ikan kampung ikan rawa yang di burung desa banyak. Apa maksudnya? Bagus menurut aja. Pobela sekarang ini. Nah, iya. Gimana dulu? Artinya Pobela ada tiga, benar kan nih? No. Cuma satu. Cuma satu, nggak ada lagi. Ada tuh di depan. Iya. Bella. Iya. Tukang kopi. Bukan, yang masih muda. Yang masih muda. Iya. Ada tuh di belakang. Bella. Iya. Lagi mandi air. Lagi main berenang. Lagi main. Bukan, mau Bella sekarang jadi mantan. Namanya aja siapa? Nama apa aja siapa? Sembarangan aja loh. Nama bapaknya? Ya. Iya. Aduh, kalau saya sebut nggak bisa nih. Nama babenya apa si Joko? Kalau kita benar di depannya. Ngapain lo? Begini bang, tadi saya datang ke sini bang, masih kagak lain kagak bukan, cuma pengen pengantin lagi pengen duduk pengantinan. Oh ya, lu pengen pengantin lagi bang Imron dulu di belakang. Iya. Kalau soal dulu kan soal apa bang? Kan bang Putih kembang sama pohon salah banyak dulu ya. Maksudnya? Ada di mobil di sini belum terkenal kalau belum syarat buat dirinya. Pakai syarat. Bang, bikin sapu dari kulit kelapa, pisang emas mahal harganya. Coba abang sebutin apa? No, gue sebelum emas apa harganya? Waduh, dia kata gitu, gila hati. Bang, yang dimaksud sama keluarga sini ada jalan baru di aspal, jalan bikin keluarga jadi. Syarat pertama baca Quran kudu dihafal 30 juz bersama. Nah, ini gimana nih? Persyaratannya baca Quran 30 juz berarti. Iya. Bang, orang pidato ngomongnya masih pada gugup. Apa yang diapalin semuanya pada hilang. Kalau emang itu persyaratannya, jujur gua nggak sanggup daripada gua mending pulang. Seperti itu. Jangan pulang. Lu yang bangetan banget. Persyaratannya baca Quran 30 juz sehari. Iya. Jangan katanya gue juga kagak sanggup. Iya, emang kagak latihan lain. Kalau orang sini mah gampang, kalau orang sini mah. Apa lagi? Burung hantu terbang di dalam bintang, terbang malam mencari makan. Orang sini nyari mantu tak pada harta. Cukup rajin sembahyang, punya banyak kontrakan. Jangan khawatir, Bang Imron rumahnya ada 73 pintu. Oh, kontrakannya dia. Pintu doang. Yang lain dong. Yang benar. Yang benar. Kalau lu bikin yang benar tuh. Maksudnya? Pasang kuping lu yang keras nih. Ada pintu dijemur belum dua. Jadi kayak gitu. Apaan gini-gini lo? Jajan katanya. Bonyok lo. Bang, itu gimana? Yang untuk bongkar. Coba lihat. Kasih tahu, Bang. Sekarang. Besok. Bang, kalau abang pengen tahu yang namanya rawa, abang kudu tahu Kalismanan. Kalau abang pengen tahu yang namanya jawara, nih sedikit gua buka permainan. Geser dikit. Nah, iya. Tuh, tak, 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 tuh, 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 tak, pak, oh. Cukup. Anginnya kenceng banget. Nah, Yang begitu gue juga ada. Lurus bukan sembarang lurus. Lurus yang bambu disebut batu. Ini lurus bukan sembarang lurus. Abang punya bang itu. Kasih jok. Mal ngomong. Pegang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wabarakatuh. Sono. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Awas bang, mau main aku. Pengen ngapain? Masuk. Siapa kecil-kecil datang kemari kepengen masuk? Aku nggak tahu siapa gua. Kasih jok. Aku siapa? Jangan main. Mereka begini. Nih semuanya lain. Bahkan air dinding. Ayu Dinding. Ayu Dinding yang mana? Air dinding yang habis bang, main lingis. Mana Bilkis? Iya. Bilkis sama lu bukan Bilkis. Ya, gua masih kecil. Kalau gue pengen tanya datang gua rombongan baik banget pengen ngapain? Lu nganterin gua dulu aja bang. Matiin tuan raja. Ya. Kemana? Lu di bangku bersalina. Pelaminan. Emang udah diganti? Pelaminan. Pelaminan. Emang udah diganti? Emang dia dulu namanya pelaminan? Dari sononya. Siapa yang ngajarin pelaminan? Hei, jadi pengen nganterin tuan raja ke pelaminan. Ya. Bilangin sama tuan raja bangkunya udah dihancurin. Bilangin. Gimana ya? Lalu lagi udah. Oh tanya, tuan raja bangkunya dia. Ya udah coba. Tuan raja bangkunya dibangun bilang. Ya, bangkunya dihancurin nih. Kita pulang yuk. Bohong, bohong. No. Lanjut. Lanjut. Yes. Lanjut. Kalau lanjutin, lanjutin. Ayo. Kalau jadi mau masuk beneran? Iya. Anak sembarangan duduk di sini. Iya. Bukan salah di dalam gua. Wah, Tangannya cepet banget. gede, kecil-kecil tangannya cepet ya. Wah, 100.000. Simpan di kopiah, kasih tahu. Nah, coba lebarin. Wah. Ini kita taruh sini dulu ya. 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 Ya, siap, siap, siap. Bibir tuan beli bau. Gedenya serem apa? Kalau jalan mau mau, pakai duit bini juga nggak apa-apa. Pakai gini. Itu cocok. Setuju. Anak sembarangan duduk di sini. Bukan salah di dalam gua. Jangan sembarangan bisa masuk sini. Kalau udah bisa silat. Harus dalam gua. Silat. Ya, harus sembarangan. Sama tangannya ya. Pegang. Nah, biarin. Coba aku pengen lihat silat lu. Mana yang belum tiga? Enak nih. Makan sate sama tiga. Dia jatuh di atas air. Dan makan yang ketiga suka banget. Balikin. Berani. Kamu lihat. Pegangin. Pegangin. Nah. Ini pegang sini. Taruh sini. Ya. Abang berantem aja biar saya aja. Coba gua lihat dulu. Silakan gua lihat dulu. Lu mikir duit. Ini Silat gua dulu. Ya, gua pengen lihat. Pegangan. Juragan mah. Ayo, gua pengen lihat. Sik. Galak juga nih bocah. Lu kameramen sih yang banyak berantem. Tadi kurang ditunjukin. Merah-merah buah delima. Kalau dimakan enak rasanya. Lu kalau mau kali kudu yang lama biar banyak sawerannya. Itu bapak lu. Malas lu, bapak lu sendiri. Nih, gua pulangin. Mana? Pegang. Ya. Salah. Nah. Gimana? Apa yang udah balik saya? Lu ngapain? Lu. Kunci lu. Minggir, sini. Ya boleh, gua ambil lu kalah. Tar dulu. Minggir. Lu balik. Emang. Ini di sini main palang pintu. Iya. Melestariin kebudayaan Betawi. Budaya Betawi kudu lestariin. Naboknya bombongan. Gua dibayar Mio pakai duit beneran. Enak aja pesolat dan walaupun kita marah sama orang, ya. Yang namanya kita main palang pintu, naboknya bombongan. Bombongan. Contoh gemar lu nih. Tak. Tuh. Oh, begitu, Bang. Emang tadi dia gimana tadi? Begini. Nggak boleh. Nyontoin. Mau ngapain lo? Balik. Ini hari balik, ntar malam gua balik ke rumah gua masuk. Iya, mana amat lagi. Buah kedongdong bebiji akar. Pohon padi buah namas. Bener. Lo gondrong bukannya pendekar, kalau mandi jarang keramas. Jarang keramas. Bener kata lo, pohon padi berwarna emas, sampai puan dan tanah kusir. Maksudnya? Biar kata di gua mandi jarang keramas, janda-janda masih ada yang naksir. Janda yang mana? Yang mana aja lah. Paling enak rokok Ji Samsu. Rokok Ji Samsu, rokok kretek. Mana ada janda yang nafsu, nah mukanya bau ketek. Bang, Iya. Bener kata Iwan Fals, jangan takut sama serdadu, serdadu senjata aja berlatih. Maksudnya? Laksana ayam, lo jago, gue jago, mudah dulu kita buktiin siapa yang bakal. Jadi, Lele. Tadi dia enak dari sono. Lo kalau kira gue ketopeng monyet, break, kering, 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 kering dari. Apa? Mau jadi emosi nih? Lah gua apalagi gua. Ini tangan gua masuk ulat itu jebol Lah nih. coba. Benar nih. Iya. Ya, waduh. Kaki lo ada berapa? Dua. Tangan. Dua. Kenapa ya pakai Kecil lo bagi gue. Sombong dia. Gua pengen tangan dua. Mau gua beneran? Iya dong. Benar. Ah. Yakin? Iya. Benar. Benar. Set, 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 set. Aduh. Ini leherku. Aku habis salah bantal loh. Nih, pecah nih muka lo. Kalau bisa. Ya, ini mungkin cet. Ayo, Nih. iya. Loh. Enak ya. Iya, nih kiri coba aja kuping. Iya. Masuk ya. Coba. Wah, wah, bagus saya begini. Tangan. Waduh, sini kopiah gua. Isinya udah kosong. Bentar lagi. Iya. Wah, oke diketekin. Tuh, jalan diketekin. Ambil, nggak bisa. Tanya mah. Bercanda lah. Tumpul nih, hah? Hah? Lu kasih tumpul nih kalau. Jangan dong. Belum. Ayo. Dulu. Bang! Dulu. Harus banget. Hah? Apa? Gimana? Apanya? Apa yang udah boleh masuk rombongan saya? Bang, soal masuk soal gampang, Bang. Julhijjah di bulan haji banyak anak perawan dikawinin. Maksudnya? Gua dengar-dengar rombongan lu bisa ngaji. Syarat terakhir, lagu sike ente bawain. Bang, paling enak kue bike. Betul. Apalagi kalau dicobain. Betul, jangan katanya baca sike, ngaji semalam suntuk kedilakonin. Coba deh, Bang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Wa laqad safa sallallahu alaihi wasallam min hasil ahlak. ويتبع عن كتابته بطل الأوراق. كان صلى الله عليه وسلم أحسن الناس خلقا وخلقا وأولهم إلى مكان من أهل سرا وأوسعهم علما ورقا. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Gimana, Bang? Apa, Bang? Masalah lain saya udah lakuin. Betul, Bang. Masalah baca sike ngaji, abang juga udah dengerin. Apa siap syarat-syarat yang Bang? Ah, cukup deh, Bang. Nonton lenong di pasar Jumat, makan laksa duduk bersile. Abang merombongan semua datang dengan segala hormat. Kita terima di sini dengan tangan terbuka. Atau lagi, Bang? Apa itu, Bang? Ikan patin dalam keranjang kalau dibawa terasi berat. Kita doain kedua pengantin jodohnya panjang dari dunia sampai akhirat. Biar kabul, Bang. Amin, amin. Masuk deh, Bang, kalau begitu, Bang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.